Aydan gör bana. Bakın şimdi. Bana yakın gör. Arman yemiş. Yok niye yakın gözü şimdi? Sen şoğurlar var. Vayne parkur şarkısaydı. Benim balım. Vayne parkur şarkısındasın. Benim balım. Vayne parkur şarkısındasın. Benim balım. Men balam bakar. Men balam da kanısında. Bu adı ki bu adı. Vayne parkur şarkısı. Bakışırsın. Deniz gibi çekiyor. Bana mı yok yükleyin? Ha? İlk motor. Çevirmiş mi? Kısıtlı canım kısıtlı. Sen şey yaptın. Canım kısıtlı. Onu da kıyımlama. Kıyımlamayın. Bana kayısı hayvan takma. Bir yandan. Nabrınızda kadar. Geçti mutlaka. Balam, men baktım men fotoğrafçı men. Vayne prokuror. Ne bu da? Geçti mutlaka köşeden. Ne siz taptısınız ya? Ha? Men kişide 4 yaşar kızımla atkanma büyük bölgen olsa yerken görüp. Burada vayne aygalamamısınız bana. Ya sen boyunca söylerim onu. Artık vayne prokuror şarkı şöyle koymayız. Niye ruhsat yok? Sen var mı olsun? Söylüyorsun. Aygamamız olur. Saçmalama bana. Ya zam olsa her şey söylüyor. Ya oğlum siz. Bakın. Erkek. Ben bu anlık sıkırdan nasıl ayıp ettim menşi. Arman biz azaplıktan edip biraz aytасыздар. Aytan men kınam жоқ bu жерде. Men kінәлі емеспін. Men ол вообще Volkswagen Passat көргенде жоқпын. Men атқан приказ бергенде мен Hyundai Яндекске бердім. Men бұл кісінің машинасын көргенде жоқпын мен ол жерде. Болды, айтарым сол, басқа еш айтарым. Арман неге басында 4 адам болып айыпталушы күдікті болып жалғыз сіз сотқа жеттіңіз? Бозжан мен біле алмаймын. Сіз қазір қандай бос қолхатпен жүрсіз ба қазір? Иә, мен под наблюдением частьте жүрмін. Бөлімшенің ішінде? Иә, бөлімшеде под наблюдением жүрмін. Жақсы. Айдос аға, сіз неге ұстап тұрсыз оны? Ойдың саған. Руки уберите! Ey, sonunda benim balamda atılmaz. Yürüp gerekmez kapatıyla. Ey! Koyunuz bir bana. Urma balka, urma! Urma balka! Sakın bir kadar bırakın orada. Ey! Gördüm seni. Ey, benim babam yürüp durduğunu bana düşmek istedi. Ey, gördüm seni. Gördüm sana ne? Gördüm sana ne? Ey, gördüm sana. Gördüm sana ne? Nasıl oldu? Представьте, пожалуйста. Вам что нужно? Нет, мы хотим. Он не виновен. Поняла. Представьте, пожалуйста. Сафранова Оксана Владимировна. Оксана адвокат. Владимировна. Jarayma deyim. Jarayma? Kılmışkerді ұста дейім саған. Сен ұстамасын kılmışker demес. Siz adam tutup dursanız. Ол kılmışker deyim. Kılmışker'e onu sot şişir biz emeyiz. Ол kılmışker deyim. Ол dəlildenген нәрсе. Siz dəlildeşiniz sot şişir biz emeyiz. Şiştiğiniz Men onu urmadırma. Men kul жұмсатmadım. Тоқтады. Мен кul жұмсадым ба? Жауап берші. Мен бар болған сатыр военный прокурор шақырдым мен. Қандай себептен ұстап тұрсаңыз? Kılmışker. Еркек қалада қыдырып жүр. Еркек қалада қыдырып жүргенде мен военный прокурор шақыртып жатырмын. Не үшін мен қомсайсың? А siz ne үшін onu ұстайсыз? Ол kılmışker дейін тағы да. Сен қуаң бар ма? Демейсіз оны сот дәлелдейді біз емес. Ей, дәлелденген нәрсе дейін тағы. Дәлелдесе сот оны қамауға алады. Сен неге не істайды, неге оны ұстамайсың? Жана екеуміз неге ұстамайды онында? Аға кішкене сабырға Мен ұстап тұрдым. Мен жәбірленушімін. Мен жәбірленуші. Ол kılmışker. Ол kılmışker сот шешеді. Сот шешеді қамауға алады. Өзіңіз таныстырсаңызшы. Өзіңіз таныстырсаңызшы.
участковый инспектор. Участковый инспектор. Аты жөніңіз кім? Ербол. Байгутов Ербол Қуанышұлы. Бай. Байгутов Ербол Қуанышұлы.